Oras marihita sa lehutna, tabadaya marohan ang pikirata lato mangihon hatani di bata, martangi ang mahita. Asiniroha madihamu doho dami siya di bata amata doho siyan Tuhan Yesus Kristus, lato mangihon hatana di baga setikyam. Amin. Urian itu hatta, tabadaya marohan ang pikirata lato mangihon hatani di bata, nagabi itu pun jamita. Epistel Minggu pasapulupituhon dung Trinitatis tanggal si Oktober tahun 2022. Jinit sian buku dua raja-raja bidu napalimahon mamuka sian ayat na parjolo ruri ayat 14 songonom mah diduk disi. Ia si Naaman partugi ni parangan ni raja sian Ram jolom mana sangap do ibana diarupan ni tuanna jala marmulia setutu ay marhiti siyan ibana ditupakko Jahuba hamonangan tu halak Ram jala ulu balang na terbarita do ibana alay puruon dungi porhat sahali halak Ram mar rokan bajoi gabi dibuan na sidama siya tano Israel sada buru-buru na metmet dibahim may gabi sisuruan ni jolmani si Naaman dungi Roma hatana tu sorangan na out ni diadupan di pamwirang na di Samaria tuaki sayan na paluan na do ibana siyan purunay dungi Roma si Naaman papotoh baritay tutuan na ninnama songonon hata ni buru-buru na siya tano Israeli. Jadi ninna raja siyan Rama atong borhat maho hutongos pi sada surat tu raja siyan Israel. Dungi borhat maibana dibuan hut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel seri do 10 salinan pahian na marhaduhuan. Dungi dipasahat masurati tu raja siyan Israel songonod do hatana. Mulu sahat suratot tuho idama nang husuru do manopot to naposok po si Naaman asa paluammu ibana siyan puruna. Jadi dum dijahat raja siyan Israel surati diriba hima pahyan naguhut didok tung dibata maaw tarbahenaw mabunuh doho panguduho jolma upahin marsuru raja itu waw baluahun bawai siyan puruna dibahini watadda jala ida hamuma na masisitir do ibana tuaw alay dung dibege si Elisa halat ni dibata naun diribahi raja siyan Israel pahyanna disuruh masuruan na tu raja maddok tu ibana buasa tung pola ribahamu pahyamu waron yang dibana tuaw asa tung dipoto narondo sada pamimbirang di Israel. Jadi Roma si Naaman mardongan hodana do turetana las mangulun di jolo pituni jabuni si Elisa donging disuruh si Elisa ma suruan nama doktu ibana lama hombari di pitu hali di bagasa Jordan gebe semuang masibuk muhyat tuho jala ias. Jadi tarima situtuma si Naaman mangarutus merdalan hudidok idama nahurip puru ruwa ribana mandapot tonau jala jonjong uhub majojo guarne Jahuba di batana uhub jamahonon na tangan na tusahiti lahu paluah honau siya purui dadu mingkad dusungi abana doho parpar akana di Damaskus sian saluhut ayat di Israel dang tarbahenau haruaha bari di desi asa malum hilalauku. Jadi marsiulak may ibana mga rutus mardaran piri-pirion situtu dongi Roma jumodo akan naposona didok mamadok ibana ali amang tung sura hata dok didokon payurangi hato pommu dapat pommu doi lam nuaing ma tung didok tuho maridi maho asayas. Jadi tuat ma ibana
jala mengukur di bagasa Jordan pitu hali. Khobar tuhata ni halak ni dipata. Jadi subuang masibukna, songo sibuk ni sadadak danak, gabi yasma. Ido sahat na hamwa kadongan sapor syaun, na gabi turpu jamita di pertangyangan tanggal si Oktober tahun 2022. Baru jahan di bagasa topik, hapor syaun na baluahon. Hamwa kadongan sapor syaun, takas do taboto babua natung macari kok do hapor syaun, songo tadani hita na porsia di Tuhane. Ido si tongna. Manangisi na madok diri na halak Kristen. Totu na porsia may bana di huaso dohot holong ni rohani di bata marhiti-hiti Kristus di bagasan kuluna. Asa hapor syaun ipe ikon marparulau do. Tang sayang holang mandok hapor sya alai dang dihanguluhon hatai. Mulutadok hita porsia. Totu ikot tapatuluhod do. Songo dia ma barbui haporsyaon nat haporsyai. Hamba karukan sa haporsyaon, haporsyaon ido nabaluh kita. Cenderagam niya kanamasa di gulutta. Nakpeta gugu martangiyang. Mulu sa porsya do hita di huwaso ni tangiyangi. Totu nang makorhoni di gulutta. Dubutusi hamba karukan tabirin sa turpu jabi taon. Taring uto sa halat na marguar sina aman. Ima pertugi ni parangan ni Raja Sian Ram. Ima Raja Ben Hadad na paduahon. Raja ni halak Ram. Manang halak Syria. Tarbarita do sina aman sa halak na marbulia. Sa halak na sangap. Jala dito pakod di batado. Hamonangon paso-paso. Tu harajaon Ram. Sian hadirion ni sina aman. Ulu balang na tarbarita do ibana. Alay dito ang ato ko ni hasanga po na arong silakona. Marsahit do sina aman. Sahit na ima, sahit puruon. Mana penyakit kusta. Asugari di harajaon Israel ibana maringanan. Nga di ba pulikon. Ada anong arga ni halat na marsahit puruon. Diadupan ni halak Israel. Dia itong dui sada sahit. Nabui masa hinorhon ni alani perdosahon. Alemuro di halak Syria. Datong pula gabi di papuli kibana. Toktong di bana mangula songon na somal. Gabi sa halak uluan di tuang-atungan ni akasoldero ni halak Ram di ujui. Hamba kadongan di tuang-atungan ni hasangapon nay marukil do sina aman. Hirim rohana niya na sebuy maram siyan sa ipuruan nay. Hamba kadongan sa porsyaon. Di patorang diturpukon. Arong sa halak parapuan. Naposo ni perdijavu ni sina aman. Nabotohon babua arong sa halak pawirang na di Samaria. Ima pawirang Elisa. Natukpaluahon na marsahit puruhon. Di nabindigin songoni, mantegro ma sina aman papotohon tu raja ni halak Ram, asabor hatiba na bandapoton harajaon Israel asa Jupang, tu pamirang ni dipata na binabotohon ni naposonay. Dungi hamak kadongan, diaborhat madinggan sina aman lama Jupang raja ni Israel. Didok di bagas surat ni asabuin niyan di mangalum sina aman siya persaiton na. Alay ubegisa gabi tersongkut do raja ni Israel. Dia itong do na masisiddir ibana tu raja. Ujung da diribahi mapahyan na. Dia itong lamang lui berbedaan nama manang patuduhon sada pangaliaw dui hatani surati. Dina bagi ham wakarungan didok si Elisa ma tu raja. Asa disuruh ma sina aman pajup pang dohot ibana. Asa diboto sina aman babua di Israel arong do pangwirang ni dipata. Lapatan na ham wakarungan na yang patuduhon ni si Elisa huwaso ni dipata ni Israel jarupan ni sina aman. Siko di bana ham wakarungan mangului paduhani jala Roma naposo ni si Elisa
pabotohon tu sina aman, asa maridi masina aman pitu hali di air Jordan. Ubigi dang madikor las rohana, gereda gebe terimas di bana, mengerutu si bana berdaran, Uhud di bagasan pakelalan na sopas di rohana. Dia tunggi bana ikut si Elisa langsung papalupo sahit nai. Jalanak pola pastor rohana ikut maridi di air Jordan. Ada rohana gudang di pihak kabari dan nasing nambuli sian air Jordan. Isarana songon sungai abana parpar narong di Damaskus. Ale buasa mapula ikut tu air Jordan. Alai dung dipaingot na posona ibana. Dipikir-pikiri ibana, dirimari bagi ibana musena. Na borak sianipe tutu ulah nun daru murutungi nama naduk pamalupon ibana. Hapeon hulam maridi do pitu hali. Ujung na makarunga di bagasa tirik ni roha diului mai. Maridi mai bana de Jordan pitu hali. Jalan berhiti huasone di bata. Sumuang mapakelalan na malum mai bana sian prasahiton nai. Songon sibuk ni sahala dadana ma sibuk ni sina aman. Sumuang songon nasobal. Hamba kaduangan sapursiaun terpuja meton mengajari hita asam barna punahun hapursiaun na sitong hapursiaun na bersitutu dia depan itu hatai. Unang mengurutus sita. Unang terima sita. Ubegi persuruan di bata. Ale manangaha pedidok Tuhan itu hita. Marhiti na posona. Marhiti hatana na badiyai. Daulahumma. Gudang duha makarungan naso terpatu bahita di portipion. Gudang naso siat pekerata. Alai. Taingot pa. Diadupan ni di bata. Suridu terpatu pa. Jelas sakap ni di bata ada ulut tahun. Ima sakap Tuhan ulut do. Sakap Tuhan sonangat do. Lo bisa nata pikiri. Di batongon di batado tu hita ganu. Hama karukan sapursiaun ra oro do hita berpangalaw songon sina aman. Makilala ragam niya kana masa di kulut tau songon na suhara turhatta. Habe ida ma suhara turhatta. Habe na pauni hoddo Tuhani. Muru di bagasar rohana sina aman arung dupi akka sungai na asing ingada pari dia na dumingkan sa Jordan. Alai dang di rohani Tuhani. Marhita na posona sa Elisa ikko dia Jordan di bana maridi. Jala ikkon pitu hali. Mangguhi hinasikop ni saluhut na. Huaso ni dipata ne kosongkop. Pamalupon persahiton ni sina aman. Dapang dainang di dia pe jala songon dia pe masa buai do patupon ni Tuhan ni. Dan di bagaso no bason tutu sehali dan na polek kutu Jordan kita burhat lah majalo hamalumon siya nakapersahitot ta. Alay dengan at tabipi di tunga-tunga dia bagasta di bagasan hapur siya tepi murut ajakot Tuhan ni. Di bagasan hapur siya merdungat tangiang natugu tutu sehali patongonon ni Tuhan itu sudi narikot di ngurut tahun. Atit nuaing hama karungan arong daragam di paruh kilo na masa di ngurut. Isarani aka persahiton naso marna malum dupe satu tikyon. Naragam niya ka si pikirambu di tunga-tunga di perseripion di aka usaha diragam niya ka ulaw na maragami. Nuaing di pengot kita maju guar di Tuhan ni. Totong mahaposi guar di Tuhan Yesus. Natuk balua hukum cenderagam niya ka persahiton mi. Terus sokon napuro de hita. Tersirang sian akan balik kita. Tersirang sian asini rohani Tuhani. Tersirang sian akan adingga di gurut tasikon pari. Alai ditikyon. Taida na merasai purupe. Tukdo di pemahalum Tuhani. Asa mananga hape sahit mo nuaingon. Mananga hape si pikirammu. Mananga hape na surat. Maduduni rohani pikirammi. Ingot ma arong do Tuhani. Alani iko prosyero hita. Ay ha prosyero taido. Naduk baluak kita. Sendragam niya kana masa di tunga-tunga ni ngulut taon. Dangar ko si pangasahunot ta. Tungo-sungo dia pe sangap ta sungo sina amap pe. Tungo-sungo dia pe narong di baga sa ngulut taon. Tunggudang pe artata. Dang tuk gugo ni pertibion baluaw kita. Ang makarungan deson mahita di paingot babuo dangarong nabuita pangasahon di ngulut taon. Yesoholan huaso ni Tuhani. Atong sungo sina aman.
Taului ma, hatani jauh ba. Taula hom mana jorot nai. Porsia mahita, di huaso ni Tuhani. Ai ha porsiaun di bagasan goar ni Tuhat taidu, natuk paduho kita, serdagam nyaka, nasorat di bagasan ngulut taun. Atong hama karungan, sa ingot matatong, babuah ha porsiaw taidu, natuk paduho kita, serdagam nyaka nasorat di bagasan ngulut taun. Totong mahita marha porsiaw na tugu, di bagasan goar ni Tuhat ta Yesus Kristus. Si hokop jala si Pangulo hita, natuk mangalehon, narekot di ngulut taon, lubi siya natapikiri. Pos maruham, hola Tuhat taido, naguk huaso, natuk mangalehon, sudi nadingkan, di bagasan ngulut taon. Amin, martang yang mahita. Ali Tuhan di pata para serohan asumurung, setatong maramuti hami di tunga-tunga ni gulpit ni guru nami kaduk persada-sada manatungah pinamasan ni guru nami on apos rohan nami babuah holokuro Tuhan nagukuhaswe patugu haporsan nami Tuhan mardingot kami di huasumi natuk baluah kami asa songo sinaama kami Tuhan patuturo diri nami jala romat dapat toko di bagasan haporsan nami pas ato diri nami marposiruha natuktuho patupa nadingkan di kuno nami atau marsakap paguar mulai di Tuhan di bata di bagasan gor dari Tuhan Yesus si hukum kami. Amin.